Tel ding hi. It le ngaihte tawh sihna hong khemsiam. It le ngaihte tawh sihna hong khem. Inn sung hawmin i lungmuang a. Inn sung hawmin i lungmuang hi. A gilo mite a dam a pai ciang. A gilo mite a dam a pai ciang. Bang hang tua ci hiam? Bang hang tua ci hiam? Lamdang sa sa. Nung ciang a tekpi i theihna dingin, nung ciang a nangin telna ding hi. Na lungnuamsa i leitang tung omin, nung ciang a tekpi i tel ding hi. I dong thuman in Topa nong ci. Pawlkhat sung ngak ding om lai lecin. Na gim na tawlna gen tham lo ding hi. Na gim na tawlna gen tham lo ding hi. Hell kumpi sung na lut. Hell kumpi sung na lut ding hi. Nung ciang a tekpi i theihna dingin, nung ciang a tekpi telna ding hi. Na lungnuamsa ding i tang sung om hi. Nung ciang a tekpi i tel ding hi. Minthanna pi tawh vantung i panin. Minthanna pi tawh vantung i panin. Jesu hong kum sung i mu ding hi. Jesu hong kum sung i mu ding hi. A tang innpi sung i om khop ciangin. A tang innpi sung i om khop ciangin. Het loh khempeuh i tel Het loh khempeuh i telna ding hi. Nung ciang a tekpi i theihna ding hi. Nung ciang a tekpi telna ding hi. Na lungnuamsa ding i tang sung om hi. Nung ciang a tekpi i tel ding hi. Kha le guai kipatna lam hisak ni na, kingakngak lehang pen, khuahunte zong hong hoih lo thei, gua zong hong zu thei ahih manin ah, kipatna lam hisak ni na, tuni in ah Mangpu i hong nusiatna hangin ah, khuapi tuipite a dahpih ahi thei zah mate hih lai munah hong pai mimal kim i biak Pasian in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ah lungdam huai mahmah hi. Hih kipawlkhopna i cih pen ei tek mah in ah mate, i thupi ngaihsut a le a thupi ding, i thupi ngaihsut kei le a thupi lo ding ahih manin ah tuni in ah, hih Bualli kipawlna cih pen a inn in ah inn 200 kim bang kipha ta ahih manin ah, nakpi takin ah ei a kipawlna sungah omten zong i lungsim sungah picing taka i ngaihsut ding pen kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah mailam hunah, hih banga kipawlkhopna ah a pai zo, a kihel zo semsem dingin ah i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Kha le tuni in ah tu zing bang mate, gua hong zuk tak ciangin ah khuahunte hoih lo ding ahi tam maw ci-in ah ngaihsun kei in ah, ahi zongin ah hun haksa hun siate kawmkal ah i biak Pasian in ah hih ci bangin ah, biakpiakna hun, kihehnepna hun mate, hun siangtho zang thei dingin ah hun pha hong ngahsak kik ahih manin zong a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Tuni kipatna la dingin ah Chairman sermon bel hi kei ni, nang hi suk zatzat mai ning ina. A kipatna la ding ina lamakaite na naisak ding vua. 349, 349 etsa na koihsak un la. Den ciang patna thu hong etsak ding ina, ya Pa Neng Khawm Lian i sum kempi pa ina patna thu, patna hun a ina hong neihsak ding hi. Tua ina eite hehnapna tha hong pia ding Sia Mang Pu tungtawn ina ama Lai Siangtho telna mun simna hong nei ning. Korin masa lian 15, a neu 55. Sihna aw, na gualzawhna koi ah om a, midangte na suksiat zawh nading na thahatna koi ah om ta ahi hiam, na ci hi. I Lai Siangtho simnate Topan thupha piaksa hi ta leh, tuni ina eite ading ina a thak ina thupha hong piaksak ta hen. Lai i tutsan sa hi thiat deuh ni ina, i sak khit ciang ina, milian tawh thunamna nei ni. Topa nong hehpihna thupha kicing in ah, hun hoih hun pha ngahsak in ah Topa tuni in ah, aw hih Limtek bangkua sungah Topa Muangpu nuntakna nong laksakna hangin ah, tuni in ah Buanni innkuan Topa kipawlna tawh hun khat Topa hong kipansak thei ding Hehman Pa aw, nuamin na tungah lungdam kong ko uh hi. Ka hun uh a kipat pan a laizang a tawp tan dongah nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih a nong kalsuanpih, nong gualzawhpih ding utin na khutkuak muanhuai sungah a thakin hong ki-ap uh a vanglian kong gen uh hi Topa Pasian aw. Hun nang neihsak uh lian tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tuna ban a paito ni in ah, BYK lam panin ah zaksak ding a om bangbang. Tuni pen khangnote tawh a kipawlkhawm hi in ah, a nih a kigawmkhawm dan in ah na na ngaihsutsak le uh cin cih tua zong hong zasak masa nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, khangnote lam pan zong zaksak ding a mah le thuzaksakna nih mate. Tua thuzaksakna nih a sam hi phot ni. Inntek lam pan pen den lam ciang ci ni maw? BKK panin ah a lai-at pipa om thei lo man keng ding hi mai ning in ah, a gen luat ding thu tuampi zong om hi tuan kei. Ahi hangin ah hih bangin ah dana i tuah ciangin ah, BKK khangnote in zong a dahkap inntekte tawh kidahkhawm mahmah, kidah mahmah hi ci-in ah inntekte tungah hi ta leh mipi tungah gen masa nuam hang. En a khangnote in ah, dana i zon nopna ah a sep ding bawl ding dan tuamtuam ka geelna sung uh ah hih bangin ah dana i tuah ciangin ah, a nidang lai hi leh hun hoih lai hi leh ci mai ni in ah, khangno min tawh, BKK min tawh hun khat a kila hi a. Hi mah ta leh hun hong hoih nawn loh ciangin ah bangbang hi ta leh BIK papite tawh amau bel mai in amau zong kisam a sak leh, kisam a sak bangin ah amau zong a hong zang in ah amau tawh kipawlkhawm leng cihna tawh tuni in ah zong, BIK tawh BKK kigawm in ah a neikhawm hi hang. A mai-ah tuni a hun zang ding zong pen BKK khangno makai panin ah Sia Mang hi. En a hih bangin dana i tuah ciangin ah khangno in zong cihtak ta kei leh ci-in ah a inntek pawlpi tawh, inntek pawlpi khangnote tawh kipawlkhawm in ah sep theih zah in ah Mandat lam ahi zongin ah tupna guakte kiseppih a, dahpihna min mah tawh 50,000 sihgalna ci-in ah hih bangin ah kihanciam hi. En a khangnote in, BKK min tawh khuapih tuipih adingin ah semnop tampi tak kinei a, ahi mah, ahi hangin ah, sum le pai kicin lohna tawh zong ngaihsut tan zong kisem zo lo ci ni. Ahi hangin ah khuapih tuipih a khantoh nading mah ci-in ah tun zong khal sang i hong a, kha khat bang cing khin ta. En a Manglai, Tincia, Solfa cih teng kihilh in ah, tu laitak bang sang naupang 32, 38 panin ah 32 cih bangin ah, tu laitakin ah a kha nihna a kikahkah lai hi. En a i khempeuh zong pen nu le pa kuamah ciat i hong panpihna ci ni, nung deuh man zong, hih nasepna dingte ading mah in ah fund kizong in ah, Sepnate ah zong kicinlahna tampi tak om mah ta se leh tuate a hoih pen in hong laksak in ah, nu le pa mah in zong nong panpih manin ah khangno nasepna tua dinmun ciang a tung thei hi. Cin leh hun hoih lai in ah hun khat kinei hi mah ta se leh tu in ah khangno min tawh, BKK min tawh hun tuam kinei nawn lo hi a, papite tawh BIK tawh kigawm khawm hi cih khangno lam pan in ah ken tua teng hong zasak hi ning, lungdam. Phone bok tawh kinai lo hi, lau pian. Khai le, tua khangno lam pan zaksakna teng i zak khit ciangin ah tua BKK, BIK cih hong a bang i bualbual a na cih khak uh leh a tom lana hi maw? Bual li khangno kha li cihna hi, BKK maw? BIK pen bual li innkuan kha li, Kawlpi ahi zong kha li ahi zong cihna hi. A lam sau in ah, a lam tawi pen BIK, BKK hi. Tua ciangin ah kipawlna panin ah zaksak ding cih ciang tampi om kei in ah kizasak lo leng zong a thumang lua zong hi khol lo ih ciang tam gen kei ni in ah ci pak ni. Hih i thukhun bu maw, laibu a ngah lo a om kha leh maw, tua om lai tampi tak kibawl hi in ah tua i theih ding tua nambat khatna gen nuam hang. Tua ciang nihna ah hih sungah na en le uh cin i kipawlna i thukhun teng a om hi in ah, i sep zia ding, i bawl zia ding, i ki-uap zia ding cih teng khawng a thupi teng na ki-at cincin. Tuni a i hun bawl lian pen hih bylaw sungah a om hi lo maw? Makaite masate in ah a gel tawh kilawm ding, hoih ding hi cihna tawh pawlpi in ah a gen tawntung bang un ah sihna hun khat bek zang ahih ciang a, tuni ei Vuanli innkuan in ah a zang hi hang a, tu in ah kizom toto lai hi cih khat i thei ding. Tua ciangin ah sihgal, sihvui ni le handal ni, nupa kap kop a hawh ding cihte pawl bek mah hun zui a, matta ni le in ah hih sungah pen misi a om leh sihvui ni pel lo gal ding cih ciangin ahi zongin ah ei u le nau vive ciangin ah tuni ciang i ki-uap zihziah pen nakpi takin ah lungdam huai hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih dan a om ciangin ah thu kimang in ah hun bawlna i tut zihziah zong nop ci mahmah in ah pawi, khuata lamah i pawi sang bang tamzaw i ci maw? Salmante ban nai khat khat a gen le zong phamawh lua le mi tam a ciang nga mi pah ziau cih khat zong i theisiam ding. Tua ciangin ah ka gen beh nop lai-ah hih sung na sim le uh cin nau suak thak ahi zong, mo thak ahi zong, tuate a min sazian hong piak kei uh leh i laibupi sungah om kei leh hih bylaw ah a min om lote kivui lo ding hi cih khawng mai maw, hoih takin mun ah, mun khat khawng koih letlat lo ding. Tua khat hong cian gen nuam mahmah ing ei. En i bylaw bang hiam, i kipawlna i thukhun bang hiam, i kalsuanpih bang hiam cih thei khol lo in ah, inn teng khawng pheng ciakciak hi ci maw. Tua khat zong i theihsiam ding in ah, tua zong gen nuam ing. Tu tung nung a sak a tungtang ahi zong, tu ahi zong in ah, kineh mel khang in kigamlat kihei tuai hang in ah, mandat khat ah om in ah, pulpit dan khat om lenlan cih dan khat in om den in, i dan ciang in ah thu kimang in ah, thu ngen ding cih ciang zong mitsi ding maw. Nung in ah, U Mangte in ah, a makai a, a upate khat thu ngen in, mitsi lo dan ahi ve, ama thu nget kawm a maw. Ei a hi mipi lamte zong na mitsi lo mu in, tua heh cih tak a heh lai zang. Ei a mitsi ding e, thu ngen lua cih leh mitsi ding. Tua leh tua pen a ka vantung lam ahi na, a mit a suk kei zong a ei tawh kisai lo, ei pen na thukim ding hi sia. Tua khat i theisiam mahmah ding maw. Mi mitsi lo pen ei tawh kisai lo. Amah le Pasian a kizopna hi na. Ei kisai pen thu ngen ni a cih leh hun ding, mitsi ding. Tun thugenna hi a cih leh ngai ding. La sa ding cih sa ding. Tua khat gen nuam hang. Tua ciangin ah, hih dan a thu khat peuhpeuh a om ciangin ah, hih bang a thu kimang diamdiam a, amah chairman zong tu laitak, tu laitak i te president pipa, Pa Dal, Thang Za Dal pen amah hi a, tanu a buai ahih ciangin ah, hih pen, Pa Kham pen a hu hi maw. Tua ciangin ah, a makai dang teng bel ka sap zel uh hi. Ka gen tawntung bangin ah, Topa Jesu in zong nungzui 12 a teelna lakah Judah sialkai uh a cih khat om in, tua lungzui dangte tawh kibang lo a cih dan tua bel kipawlna hi na le makai na biakna sung ahi zong khat le nih a om ci mai ni tua bel. Ngaidam mawk mah hi hangin ahi zongin ahi dan ciang makai teng mah, papi taltak teng mah khawng tu ngimngiam a i om ciangin ah inntek a ding zong lungmuanhuai a kipawlna makai tavuan nei ta dingin zong thupi mipi hong muhna mi hong muhna zong hoih hi cih khat zong i telsiam ding leh hih bang ciangin a thu kimang diamdiam in ah a hun hun in ah i om diamdiam nakpi takin ah makaite tung panin ah kilungdam hi cih tua teng i pulak ni, lungdam hi. Lungdam hang ei. Thuzaksakna BIK pan ahi zongin ah, BKK kong cih pak ngam lohna pen kei tua dan khong lo khial kha pahpah in ah, AK khong ci kha leng kha khong suak mai kei ciang ah, cinang lo khia ngam vat lo khangnote kong cihna hi na. Hi na, nakpi takin ah lungdam hang ei. Na, BIK pan ahi zong, BKK pan ahi zong mate thuzaksakna, thu manpha tampi tak za thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah, inntek lam panin ah thuzaksakna amau i ut tantan hi ding a, tua khit tak ciangin ah inntek a dingin ah deihsak thungetna mate a huam thungetna hong neihsak dingin ah hia Pa Pau a cial ding hi hang. Tu-in inntek lam panin ah, thu pulak nop bangbang pulakna hisak ni. Na maitang kong ciang zan a kipan, na ko lel ta kawm i hu hi zah ci zan bang mi tam lua mate. Ha na zong mi tam cih takin kitam in ah, ka pan gik tampi tak zang ka lungdam mahmah cih a masa nong pulak nuam ing. Tua ciang ko inn sung pen Buanli ah zong pen pa in hong nusia, tua khit cianga Lamno in hong nusia, pa pen Pi Dawta a vui. Tua khit cianga ciahto in a sawt lo a Lamno vui leuleu in ah, tua dan tengah om toto. Tua khit cianga naupangte Nempi, Mangboih, Muangpu amau teng hong dam lo. Khua le tui mah in hong buaipih e, Buanli ah zong pawlpite le khua le tui in buaipih cih taka hong buaipihte innkuan mi hong cih zong hong pulak nuam ing. Khua a bang tua a thu i gengen Muangpu bang hong dam loh luat cianga kong nuta teng in kem zo nawn lo ka hih ciang bua, pawlpite ka tu ka ta teng un sunah nih in hong keppih, zanah nih in hong keppih in hong giahpih ngiakngiak in ah, hih a U Thang Mang bang ka nuamna diakdiak ah amah tu liang giak ding ahih leh a thau van teng tawh hong kithawi in ka inn pan bua gamkuan a paikhia in, khua le tui pawlpi mite le tu le tate in, zun cih taka nong zun uh, puah cih taka nong puah innkuante hi ung cih hong pulak nuam ing. Ka lungdam mahmah hi. Tua ciang Pasian thupha ci lel ni mate guai. Tua Buanli a teng khempeuh a tamzaw hi hong om suk leuleu hi, ka lungdam cih taka dam e. Nuam cih taka nuam ing, kihei leng sanggam teng u teng nau teng hong mu ka hih cianga ka lungdam mahmah in. A tamzaw ei Buanli khua hih lai-ah kim i hih manin a kuamah peuh tungah zong lungdam mahmah ing. Hih lai-ah zong ko cina zel, cina zel e. Cina na ka hih ciang bua, si lo ka hih ciang bua, ken si nawn lo ding ka kicih leh ko tu nong si e maw. A masa tampi tak hamsia khin luai ciang sihna bel hong tung pak nawn kei tam cia kei ka lungmuan laitakin ah Lai Siangtho in na lamet loh laitak a cih pen, ko inn sungah hong tungin Muangpu pen hih dan dinga tuat vetvet lo ve kei. Ken a thu ka zak cianga kei zak dan a bel ken amaute pen tui dawn thei uh ahih cianga khatvei zong pa mah a lawmnu mah in a tui dawn hong ciah zo lo hi a, siannu tawh a va lak uh in ken tua dan dinga tuat e. Tua dan dinga tuat in ei tuat dan na bang lo in, hih ciang a kitung to hi in, hih dana ka hih uh ciangin zong khua le tui teng vai nong buaipih mate, na khempeuh hong buaipih, u le nau, tu le ta, tanu teng vai in hong buaipih in ah, ko Buai kul loin na khempeuh ka tanute uh bang lungdam mahmah ing. A kisam khempeuh amau na hih diamdiam, na hih diamdiam in ah, kei van tampi tak hong dawn, tanu tapa hoih zong tampi a nei ing. Nuam mahmah ing, ka lungdam mahmah cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciang ko pen ka cinat dan uh la mi cinat tawh kibang lo, ka sih uh ciang zong mi sih dan hi lo in ah, hih naupang hong nusia gel bang a sih dan uh pen ka lungkim zo lo ve, ka pa uh bel ka lungkim lua ken. Cingtawng tawh ko kal khat, a kal nihna ciang hong nusia hi in ah, tawm kal nih sung va ompih kha man in ah, tua bek ka lungdam ngaungau lele maw. A cina hi ei cin, hoih kha man ik ciangah i lungdam e tua. Tate gel bel a sih dan uh pen i lungkim zo lo ve. A u bel bang tu dong khat vei vei ciang ka lungkim zo lo in, hih in silkang ka huh khit uh cianga bang, Lamno, nang tun na koi ci tam, na buh na tang koi ah a kitheh thang tam, nang na nau Kimneu na muanmuan lawm en, i deih luat silkang huh tai veng ci e maw, Lamno bekbek suak e. Tua le hih silkang ka leu ciangah zong a pan in hoih deih lua, silkang deih lua i ciangah, pa zong hong suak balbal kei in. Tua teng tawh ni khat ni ciang, khua le tui u le nau teng mah tawh hih in ah lungdam ko ding i cih leh mate, ei lungdam kohna pen hih dan hong hi in ah, hong nuam pha kei in, a kuamah peuh in thungetna nong phawk tangtang ding uh, thunget thawh thunget, a koikoi ah nong phawk ding uh lunggulh mahmah ing. Cingtak kei ta mah leh pen a muangpu tawh na khempeuh vaihawm khawm hi ta ih cianga, tun pen a muangpu bek hong om lo hi loin ka monu nangawn hong om lo ahih cianga, om lo, kha khat thu a nih a om lo hong suak ziau ahih cianga haksa mahmah in ah zan zong a u dal in. Tua le u koi a lum ding pa maw, maw hiam maw, koi ci ding ci. Kei le Mang koi a lum hen hong ci na hia, tai mang kha nung ei ken ci in ah. Hong haksa velval peuhmah in mate guai, thungetna nong helpih tangtang ding uh lunggulh mahmah ing. Pasian in hong kem in, a pa hong nusiat hi ta leh, Lamno hong nusiat hi ta leh pen Topa'n hong it lua e mate, i meigong tampi tak zong bangci ding a, lungkham lua a, a tawhtawh lungkham lua a paikhial tampi tak om in, Topa aw, tampi nong nawkpih hi, nang zong nawkpih lai ni teh ci ci ung in ah, Pasian in mate guai tua khit, pa dinmun a a ding pa, u dinmun a a ding pa in hih ciang hong tun a, tun zong muangpu dinmun ah hong dinpih ding, Pasian mah nong koppih ding uh lunggulh ing. Tun a mabah nen leng pen haksa thei mahmah e. Nu aw, tua cih ni, tua cih ni, tua cih ni, ci kei ang hi hi in ah. Hih lai-a dai ahih nung cianga u dal in thuk lo mahmah ding ahih ciangin te cian tam man hanhan in, u aw, mawtaw nih tak vaikhak vat ni ci vaikhak in, ka mota vua a pualam ah teng ko ni nih mah sem kei in. Kei bang pen ei nasem ih ciang guai ka tha nuam lele maw, ka lungdam ngaungau in ah. Nu nang na ci ta zong na na sep ciang nang khuamial dong sem hoih bek thei aw hong ci kei in a muangpu in. Hoih kei maw, ka lungdam lua ken sem nuam lua ci in. Tua ni bang, Sani ni bang amau tawh khit cianga, hih sehnel teng u dal in mun khat ah koih leng, suang vui koih na nuam hang cin. Hih teng bang ken na koih daidai e maw, nitak khuamui ma deuh khat cianga na koih in. Ci dan in, tun pen kei le Mangboi in sem ding ci leh ung, ko koih cih ding mate sem thei nawh lo ding hi ta kai ciang ko. A pat pana hong dinpih Pasian mah in, hih a maban hong dinpihpih lai nadingin zong thungetna hong helpih un. A u dal tawh, a u Khenpiang tawh, a u Sawmdeih tawh, Muangpu tawh, amau teng kithuah a, hih in a sep ngekngek uh ahih cianga, Pasian in amau a phoih teng zong hong cidamsak hen la, a om lai mabante zong amau teng mahmah in cidam taka, a sawt lo a hong zawhpih theih nadingin zong thungetna hong helpih un cih zong lunggulh ing. Ka nuamna diakdiak a pen inn vai khawng pen a u dal tawh ko lak i inn nai in, tua cianga kei a dinga zong, ka pasal min tak pen nuam le ka hih cianga kei zong i tuam tawh kibang zong maingap tuam deuh tawh kibangin tui lo khat om leh lak kinai ka ciah U Dal bang ci ding, Dal bang ci ding ci-in ah a U Dal mahmah zong hi in hong sep khak zong lungdam ing. U aw, nang le ka U Cin bel meigong laih ciang bua pa dinmun ah hong dinpih ka ciah tawl mahmah, tawl mahmah in hong ci-in aman zong ci ngaungau ve. Mi a ka lak zah kong lak ngam lo uh ahi ding lianlian cianga hih ciang hileh tua ci le cia seh cih taka seh a kong seppih hi hong ci ngaungau in. Tua zah mah bangin mate hih ciang tunna zong mi ai leh elzen a tung ding hi inah ko pen aman hong makaih in hih teng na tua ci unla, hih teng na tua ci unla cin tua banah a muangpun makaih in ko innkuan ko muta teng in zong a masa laite ko ka sep man bua hih cianga tampi tua bei lo lo a mate Pasian in hih cianga hong dinsak in. Maban masuan zong cidam taka ka tut zawh nading uh mate guai. Kimneu mahmah zong cidam nading na ngaungau ve. I hong haksa peuh mah e, tate tawh i kiho dan ding zong mate haksa mahmah inah. Kimneu in hong ho leh nu aman hong tuh vat in U Neu sum hong khak mengmeng hong inn zo vat nuam lua hang ei ci kei inah. Nu aw, inn ah i om ciang vot mahmah in ci, nuam mahmah in ci, in ci in. Ko pen inn hoihsa zo lo ka hih ciang bua miten bel a nuam theithei sa ko bel tawm bei theithei zong e, tawm bei theithei zong in Topa hong phuak zosa ko uh na khempeuh i mun hoih le hoih ta kei leh nang kepna sungah cidamna om ken ci tangtang in. Pu Mangte in ka om lai bang kim khat ten kituah khia leu cin na ci uh dang in teng ci. Ka kituah uh hang hi zong Mang hoih mah hong cina veve le leng aw guai. Buan li a zong cina, Kawl a zong cina, kituah leng zong cina in. Min nang cih ciakin um nawn lo ve. Ka upna um nawn lo. Ina ko inn sung vai pana. Ci dan in Pasian in vai khempeuh hong hawmto sak a mate. Tavuan hong lak tohtoh nadingin zong thungetna hong helpih un. Tua ciang ko nu tateng pen gamsia mahmah e, USA ah ka ta upa pen ei hong hehnem ding ci leh amah zong hong meigong in mate guai. Tu laitak aman zong na sem kei in nu aw ko ate ki-awt thei lo cin singgah saya sem dan hi na. I awp cih bang ngah lo hi. Awp leh ka makaite un hong khia leh pen ko lem lo hi hong ci in ah, tua dan teng tawh hi in amah zong khatvei zong lo aw ci in a nasem kuan kawm mawtaw tung pan hop in kap kawm kei in mate guai. Cingtawng bang kei sanga la naupang zaw a tate la nih vekvek ahih cianga tua meigong in le cih taka le le kei zong na sakpih kei bel. Ka meigong hang ka tate ka gei a hong lum ding hong kituh in amau bel a nu ta bua thum bekbek uh ahih cianga biak hong a la kuamah leng la lo ding muhsa i ci mate guai. Tun a nau hin behlap lailai ahih cianga cingtawng mahmah lungsim paikhiat loh nading Topa mah in hong makaihsak a cidam taka na a sep zawh tawntung nading le a tate gel zong Topa in hong khansuahsak a, a nu khut a khia dom zo dingin thupha hong piaksak un. Tun khette innkuan zong a ciu dam ding mate guai, Malaysia zong ei gei bangmah ciang Topa in mit taka hong kepsak nadingin, tun khette innkuan a dingin zong phawksak un la, tua ciang Zangkung a gel zong tua bang ciang ka nget pian ngaungau leh siaten hong sang zo kei in, tun a u lah a luang a lap nawn ding uh lah hi lo ahih ciang, sih nungah mawkna hi ta lel ahih ciang amau a pilna a sinna uh a maban uh zom leh amau a ding uh zawnte ci-in, hong ciah kei un cin mate amau, laitan ciatciat Topa in hong lapsangsak nading nuamnu zong tu kum tan 12 hong phi in mate guai, gualzawhna ngah theih nading zong hong helsak un la. A u zong nungin Lai Siangtho boih na na in tun tu kum tawh college a phi a kum thum nading in Topa in a kum nih dong hong gualzawhpih nading, tua ciang hong kepsak sia siamahte zong cidamin sia siamahte mai mah mu a mate, a kalsuan a gamtatna buah pauban min siam min daina om lo a tu ciang Topa in hong kepsak mah banga, a zawh dong Topa in hong kepsak a amau zon pilna tawh amau mahmah kivak zawhna ciang dong a Topa in hong khaksak zawh nadingin thungetna hong helsak un cih zong lunggulh mahmah ing. Tua ciangin Thawngno zong tun Inn khawng ah muh ciangah i lungnuam lo ve guai, tua ciangah ken Topa aw, ka tate Kawlgam vive a om ung ei, ken koi ah koih zo keng ei, sak lam ah koih zo keng, khang lam koih zo keng, Topa na kha lim nuai ah hong koih in, nang hong selsak in, ci ngaungau in. Thong lo bang ciah ciangah kemah tua i ciangah i lungnuam pha lo ve. Nipi zingsim a Sunday school hi lamah naupangte makaih a om ahih ciangah zingsang ciang khawng pian pahpah a hi lo, mi kim a neih tua cihcih leh i lungtang hong lawh valval kei in. Sang a va om leh kei gei sang siate khut nuai leh cih khat ka lung zong nuam zaw in ah, ka khal sangah zong sak kik in mate, tua zong pek khat zong kipia zo nai kei mate, amah zong cidam a hi a sinpilnate hong gualzawh theih nading leh a sum a paite zong siate mai, lawm le gualte mai, mai mual a ka omsak loh nadingun zong thungetna nong phawkpih ding zong lunggulh ngaungau hi ni guai. Tua ciang hih inn pen hih dan tuak kei mah ta leh uh, tu khat sunga damdam a kituahtuah ding ka cih uh hi. Tun tanaute a kuamah peuh in hih ei inn hi ta a kibel thei ahih ciang zia zan a zong muangkung hih lai mah sial ding cin hih a sunga a hoi khat na teng hong lakkhiatsak uh in, tun a kilak hi lo zong hon khat om lai ciang mate, cidam taka ko zong hih lai a kikhuasa a, hih lai pan mah a, zingvai nitak vai mah Topa in hong ompih a, lungleng khuangai in om ta mah leh uh, Pasian in ka zingvai ka nitak vai hong omsak a, ka nek ka dawn ding hong sik a mate, cidam taka ko a dam lai teng ka omna inn uh ahih nadingin zong thungetna hong phawkpih un cih zong lunggulh mahmah ing. Tua ciang Pasian in ta 10 hong pia in ah, Muangpute nupa le Nempite nupa pen amau tep le muam cihte, zu le sa cihte zang nuam tuak ziau hi tegel nupa pen ka thungetna ka hel den hi na. Pasian huhna tawh hong pia naute pen kei zong buaisak lo uh. Sunday school ka un tua tawh, khang tawh un tua tawh Pasian lampi zui vua a om ta uh hi ni, biakna lamah zong, tep le muam lamah zong Pasian in a tamzaw mate, ama deih bang nungta dingin hong khaksak mah bangin, tua ka gen Nempite nupa ahi zongin, ka monu Muan Cing ahi zongin sih khamuanna nei ding uh e guai. Pasian sungah lungnop a a om theih nading uh. Pasian hong bawl pumpi pen tep le muam kham theih guih theih tawh thanghuaisak lo a, khatvei ni tak ciang Khamgam nuamah ka kimuh kim theih nading uh lunggulh mahmah ing. Ka monu zong thupha kipaih man kei uh mate, kei zan mawtaw kham lua in, ko pute gei a thum kei in zing cianga kiciahsak ding, thungetna tawh kikha ding ka ci uh in, amau kei lupkal in na ciah uh in, bangmah zong kici man kei uh in, amah a van teng a u Thangkukte na koih dan uh tua pan na ciah uh hong kici in, ko zong kum 5 dektak innkuan a kihon hi ung mate, kum 4, kum 1 bel hong i dawtak ngom sanin kum 4 dektak mate a om khawm hi ung inah. Innkuan khata i kineihsa pen ei zong ngai mahmah e mate guai. I kihawmthawhna tampi tak a om hang, i tate zite pen i ta banga i san ahih maninah, ka monu zong amah kamsiam aw, ko kamsiam aw, nau neih napi in mate nau hong siasia, nau hong siasia inah, tua ciang khatvei ka khuahsak uh ciang hong dam ka cih uh leh khatvei si dektak a hong na leuleu in, lui si dia thawng lo tawh lumsak in, tua kipan hong cidam in tu teng bang amah pazan va kuan, Muangpu zong va kuan inah, ama thalawhsa bang, tu sung teng bang a zang kei hi ung inah, ka monu zong mate na lel lo lo ding, na cidam ding, Pasian in a hoihzaw pasal hong piaksak a, tua munah suan le khak nei a mate, hih banga nungkip, nulam zuan kip kik a om nawn loh nadingin ah, thungetna hong phawksak un. U Pau Za Cin zong mate guai, amah a tapa neih sunsun zong Muangpute tawh na sem khawm inah, nungkum sawn lama mate, amah zong hong si in, U Cin zong ka vei mahmah hinah, tua kawmkal ah Muangpu pen hih na ta kei leh ko cycle khat na nei ding leng pai ciang bua, pai nopna neih uh cianga zong a zat liangliang uh hi napi in mate, tu-in a Muangpu nong nusiat ciang U Pau Za Cin te innkuan zong kei na saksa amau zong na sa zaw in teh ci mai ing. Kei bel bang hang hiam cih leh ta pasal nih nei lai ing mate. Amau pen a Muangpu hi ci lailai. Ahih ciang Pasian in mailamah au ciang mahmah in mate pasal hoih tuak ding, a piangthak pasal na tuak ding. Pasian in tua mun pan suan le khak hong piaksak ding. A nu a pa lungleng a nunglam zuan kikkik a om nawn loh nadingin thungetna nong helpih ding uh zong lunggulh ing. Mangboih zong hong cidam sitset ding guai. Tua kipan hih inn sung ka om uh ciang natna tuamtuamte nong susia nawn lo ding, i khansihnate om nawn lo ding. Kei zong ka teek dong mah hing ding mate guai, ut le ning e guai, khansih khawng ei si baih ding, i tate khawng khangno lai-a nusia ding pen, pa nusiat a pen ka nuam nu pen mucu ding hi pan ai ve guai, mucu kah nai lo kha ding hi panin haksa ngaungau lua e, haksa ngaungau lua e. Tua ahih cianga kei zong ka tate pasal hileh numei hileh a zi nei dingte, a ta nei, a pasal nei dingte, neih ding teng mu ding, a tat teng zong mu ding, ka neih banga ka tute min thuak ding ciang donga ka hin zawh nading lunggulh ing. Mite thu a gen ciang ka nupa uh hi ciang ka dam ci mate guai, kei bel ka papi tawh ka gen, nupa ka gen nading om thei loin hong na bel van e. Nupa tonkhawm cihte khawng i muh ciang i lunglen hun a tam mahmah hi na. Kimkhatte in hong ciamnuih bawlin na en man hong ci-in a tua a en mawkmawkte bel thuneu lua in ah, i zingvai i nitakvai i kuppih ding cih khawng thupai thulian khat a om cianga pen lungngai ngai, lungngai ngai in tua cianga i sanggam inn laka i u i naute nga vei guk vei bang ciangah a kigen ngam pan hi na, meigong khawng pen haksa mahmah, haksa mahmah hi na. Pasian in mate guai, tua kawmkal a hi ciang hong tut mah banga ka nu ta teng bua, Pasian mah pa a nei ding, u a nei ding in Pasian tungah ka vai khempeuh uh a at zo innkuante suak a, sihkhamuanna nei kim a, hih leitung i khualzinna hi a, i luah nading gam, vantung gamah ka innkuan bua kim a ka om theih nading un ah, tate a kuamah peuh a ding zong hong phawksak un la, tua ciang hih Muangpu a ding kei mahmah zong ngaihsun leng pen guai. Nong hawh nawn kei leu cin na sak ngat ngaungau lua ing in. Nong hawh nawn lo uh ciangin Pasian hehnepna ka ngah nading uh tua lunggulh, lunggulh mahmah ing ei guai, tua nong phawkpih ding uh. Tua teng ci bilbial ni kong gen khat om le la hong maisak un la. Tua teng, tua ciang ka nuamna diakdiak a mate no, hih i khua kipawlna a na om a, hih khua kipawlna lakah ka om khak uh zong nuam lua ing. Khuasung ei khua kipawlna makaite pen ei khua a dinga, ko innkuan a dinga ka nu ka pa uh hi pah in, i pawlpi sunga i sia siamahte, i upate pen ko a dinga ka nu ka pa uh hi pah in ah, Nipi ni in siamahte in nungai nang na pua zong ci ung cin, siamahte siate note kong muh ciang ka van tampi zang ka cih mah bangin, tuni in ko meigongte inn sungah hih dan a i khua upa teng makai teng hong kim a, mipi hih zah kong muh ciang ka lungdam ngaungau ve guai, ka lungdam ngaungau ve. Ka meigong ka tagahna uh zong no tengin hong sel zo ding cih mukhin ka hih man ka lungdam mahmah ei. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah ei. Ci-in ah a na sawl ka hi a, kei zong gennop a nei lo hi tuan lo in ah, gennop zong a tam lua, nungai a teng kicing khin mahmah napi in kong behlap nop zal in ah, tuni hih takah paikhawm teng in ah, tuni a gan hong go nek ding hong pia pute in vok khat hong go in ah, tua le ko unau ka nu le ka u, ka innpite uh le ko innkuan in ah tuni a Muangpu ka ngaihna hang uh a, a tukhawm teng Muangpu ngai a hong pai a, inntekte hehnem a tukhawm teng tawh i nek khop ding In ah tuni in ah a zangkhawm ding hi hang cih hong pulak nuam ing. Zani bek thuzaksakna kigen ngam lo hi. Ko pawlpi in ah kikham ahih manin ah, mipi vak kikham ahih manin ah tun upate lam nawn lo, siate lam nawn lo, ko teng bek kham nawn lo hi ung. Suak tawh kinang gen ziahziah nung in ah, ka thusim teng hong gen ning. Zani pen mipi vak hang upate, siate in ah, ko pawlpi in ah kikham hi a, tuni pen inntekte, hehne bang pai khempeuh teng in ah i kham ciat in ah ne ding hi hang, kham mahmah ding hi hang cih, tua hong pulak ve lai ing. Tuate thungetna zong hel sak un la, den ciangin ah chairman te in ah an a tawpna thungetna mate an kung a ding zong hong zang pah hen cih tua hong pulak nuam ing. Ken tua teng bel a phi ding ka lungdam e leh. I peuhmah i guai nuam mahmah ngei, zanin zong hiah U Tuangte nupite mate amau zong vok khat mah hong go in ka lungdam lua e. Meigong a ka hong pial kua lang ka neih loh ciang mate a kuamah peuh in antang hong phuak aw, sa hong gawh aw, om ahih manin tua sa hong kigawhpih kei le pen i nek ding hong om lo ding mate guai. Tua sa hong gawh ngangngang, nute sanggamte tungah zong lungdam mahmah ing. Pasian in thupha hong pia in, kei zong ka meigong hang hampha ing, beh le phung hampha ing mate, ka nua ka ma a hampha ing. Tuzing zong Pu Zu na lu pung kei pianpih sanggam pasalte om lo hang ka u lam bang om kei in mate guai, ka lungdam lua e. Tua ciang sanggam pasal teng zong hong kim kei uh in ka lungdam mahmah, nuam mahmah ing. Ka nua ka ma ko bel meigong hi ta ka ciang bua nua le ma te a zong kuamah hong kamsiam zo lo, meigongte tagahte hi ta ka ciang bua. Ahi hang tua hong ci lo in ah, ka nung ka ma in hong liah hong dal in hong sel in ka kial hun a hong pia, ka cihmawh hun a hong huh, ka dam loh uh ciang a hong lunghimawh a, a nong ngawlsak lo ka nua ka ma, ka u ka naute mi cih zong pulak nuam ing. Dena thugen thangpi mahmah hangin zong lungdam ngaungau ing. Ka lungkham ciang amah, ka lungdam ciang amah hi in ah, ko lam a bang nuam lua e, meigong hih khit ciang i vai kihawm thei nawn lo in, aman bawng sialpi khat nei in tua tawh ka vai nim lei uh gen mahmah e. A nu nuam tawh cingtawng tawh va lau in, tua a gen lakah a bawng sial cingtawng in nu ka u thang gim lo ding gan van suan le ko lau. Ka nu nuam tawh nang zo lo, aman huai cin hong tai vanvan le ko lau, kuamah a gan la kihta, amah la kihta, ko nang langlang ci in ah, a u thang pen kham a zangah hong van a ka neih uh in, ka u thang mahmah uh zong Topan sawtpi tak a cidamsak ding ut ngaungau lua ing e guai, nuam mahmah ing. An ka neih loh ciang a hum hong tun, a tang hong tun in ah amah zong, pa hong siat khit ciang pa ka neih uh in, tu ciang dong na khempeuh ah a lim ka nek zawh loh ni ah a lim hong nesak amaute vive hi cih hong pulak nuam ing e guai, lungdam mahmah ing e. Tuni in zong ute naute hangin hampha hang ei. A kuamah peuh an ne loin ciah kei ni mate, an ne loin hong ciahsan kei un. Hih dan cianga min kim khat ten veng le pamte zong mate ko buan li kua hi hong kici kei ko guai, hong hauh khempeuh zong an nek ding ciang hong ciahsan kei un la, an mah hong nek tangtang un. Kei nong itna un tuni-a ka sanggamte uh, a pute i hong an huan mate nong nekpih tangtang ding uh, tua lunggulh mahmah ing e guai ci ni ei. Hong it vanglian Pasian, nangmah itna tawh hong tonpih Pa Pasian, amah nuntakna nong laksak Muangpu 29 a khualzinna hong tonpih in ah, nangman hunsa lemsak a na hih manin ah, nang kop nuntakna na man laksak in. Tua ruangin ah Pa Pasian, ko lei mite dah le kahna ka thuakna mun uh hun khat ka hi hun laitak un ah, Pa Pasian, tuni-in veng le paam, u le nau, khua le tui kipawlna ah hunpi khat hehnepna a zangkhawm thei dingin hun manpha le hun kilawm a ngahsak Topa na tungah lungdam thu hong ko hi ung. Pa Pasian, tuni-in inntek lam panin ah hong kipulak nungai tungtawn mahmah panin ah zong dahna, kahna, lunghamna, siltawnate bei-in, hih dahna kahna in ah Pa Pasian a tawpkhakna hi-in, tu ban nangma itnate tawh nangman tonpih-in, hih leitung a khualzinna uh nangman tahna nong kop hun sung un ah lungnopna, khamuanna, inn pha lo pha lamzawhna, masuan maban tutzawhna, cidamna thupha hih sung bangkua hong tungsak ta in. Bek tham loin Pa Pasian, kim le kiang u le nau, amaute nuntakna ah a panpih a huai zo u le naute nuntakna sungah zong nangman a thakin ah Topa, nangma itna khut tawh lenin ah, khut kilenin ah kalsuanin, nangma maipha hong zong tawntung na tate a suak ding zong thuphate Topa hong piaksak in. Pa Pasian, tu hun laitakin ah hih sung bangkua panin pilna sin thawngno, nangma thu Lai Siangtho cin hun laitakin ah zong masuan maban tampi takte om in ah, tuate khempeuh ah zong Topa nangman tonpih-in, nangma pilna, nangma thu theihsiamna le nangma mizat mi siangtho a suak ngiat dingin ah, nangmah in na nuntaknate ah tonpih-in, vai khempeuh hualzawhpih dingin zong Vanglian Pasian, nangmah kong ap uh hi. Bek tham loin Topa, Zangkung ah a om Bawinungte unau a nuntaknate uh ah Topa nangman na kemin, amaute pilna, leitung pilna a sepnate ah nangma thuphate hi henla, Kumpi Solomon in ah Pasian kiangah a nget a lunggulhna in ah, Topa aw, thu theihtelna hong pia in, ci-in ah Solomon kammal a lunggulhna Topa mai-ah a sun hun laitakin ah, Vanglian Pasian Topa in ah thu theihtelna bek tham loin ah pilna, hauhna, cimna tampi tak kong pia ding hi, ci-in ah a piak mah bangin ah, hih sung bangkua ah zong pilna sin na tate ahi zongin, inn a om a nu ahi zongin ah, nangma thupuk pilnate pia-in, nangma thu hangin ah theihtelnate pia-in, amaute nuntakna sungah zong nangma kammal ka nuntaknate uh hong kikawm ahih lam telin ah a kihehnep zawh nadingun zong thu ngetsak ung. Pa Pasian, bek tham loin ah Singapore a om Kim Neu a nuntakna zong tutan ciang nong kawm a ka nuam uh hi. Ama nuntakna na man kemin inn ma lo ma, inn ding lo dingte a geelnate ah zong ama pilna le ama ngaihsut siamna hi peuhmah loin ah, Vanglian Pasian, nangma tonpihna le nangma vaihawmpihna ciang tawh ka tanu in damna ngahin inn hih bang ciang hong tutpihnate ka lungdam hi. A mabante na man hong sotpih in, a mabante na man hong geelpih in, inn lam ka Topa nangmah hong hi in. Muangpu maban zong, misi maban ci-in ah ka pu ka pate hong gen bangmah in ah, khawlna in a mun laitakin zong hih inn a puah zun ding le a lam dingin ah nangmah kong teel uh hi. Aw Vanglian Pasian, nang sep lah bawl lah nei kei ci-in, nangma Kha Siangtho gualzawhnate mah hong pia inla, Singapore a om na tanu nuntakna kemin, aw a nute, a sanggamte, u le naute a vanzo, nangma piak thupha, cidamna, mapaina, daupaina, pi le pu maimuhna a ngah na tanu hong suaksak ta in. Pa Pasian, mihing ka hih hun laitak un ah tate mo khakkhia ding cih zong kitangsam ahih manin, mo khak, ka khakkhiat uh ahi Cingtawngte USA ah zong a mun laitakin ah Amau nungta teng meihon takah sinsak in ah, na munsak om laitakin ah, Pa Pasian, amau nuntaknate mah nangmah in tonpih in, amaute nuntakna ding kivak nading na geelsaknate om bangmah in ah, nangmah in haksatnate nusia in ah, nopna sungah kalsuan theih nading, nangmah Gumpa Honpa Tanpa sanga nangma mai-ah ang kipulak na tate a suah nadingin ah, a neu a lian na tate nuntakna nangman na kepsak in. Bek tham loin ah Malaysia ah zong Lui Khekte innkuan, tun laitakin ah Lui Khekte ahi zongin ah Malaysia a om sanggamnu ahi zongin ah, Singapore a om ahi zong, Aizawl a, Zangkung a om tanu gel ahi zongin ah, hih sihna hangin ah lungsim tamkham in ah a om ding hun laitak un ah zong, hehnem siampa nangman na hehnem in, amau ngaihsutna ah Topa nangmah na om in a kihehnem zo leh, amaute hong thumna, hong tauna, hong kikonate nangman na dawngin, lungnopna, khamuanna a ngahsak ding Topa nangmah hehnem ding kong cial uh hi. Nangmah in haksatnate khempeuh ah Topa nangmah hong pang in. A nu nuntakna ah zong Topa hong pang in. Nangma maipha a zon hun laitakin ah, Pa Pasian, nangma thuthuk pilnate hilhin, hih leitung ngentheihna, dahna, kahna, pumpi nuntakna siat theihnate tawh a kipelh theih nadingin ah, nangma khamuanna lungtangte ama sungah hong guan ta in. Pa Pasian, tuni-in hih lai munah hong paikhawm na tate kihehnepna thupi ka zat ding hun laitak un ah zong, aw, na tapa muh le kamte mah hong zangin, hih lai munah hong paikhawm na ta mimal khat ciatte le innsung bangkua a omte in zong, tuni-in ah thathak lai-in ah ka nuntaknate uh ah nangmah in nang kawm ka nuntakna uh ahih lam tel peuh le ung, lungkham buaihuatna pen om lo ding hi ci-in ah ka phawk hi. Tua ahih manin ah Topa, nangma vangliatna, nangma nasepnate hong kilangsakin, kong nget kong thumnate uh ah Topa nangmah hong pangin, nangma gualzawhna le nangma hoihna hong muhsak a, sihna pana a thokik kote nuntakna hong it hong kem ka Gumpa uh Jesu khat bek a min suangin tuni-in inntek bangkua ding deihsak ngetnate na minin kong ngen hi, vanglian kong biak Pa Pasian. Amen. A kicing thungetna hong neihsak Papa tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah a ban a paito ni in ah, tuni eite hehnepna tha hong guan dingin ah Siama Ang hi in ah, tu-in amah ginnate hong genkhiat theih nadingin ah tu-in amah a sam to pah hi ni. Khatvei Pangmual ah hun ka zat leh, chairman pa in a bang ci hiam cih leh, i hun zangpa zong a hun nawmop lotel a, a vak manman hampha hi ding uh a ci. Bang hang hiam cih leh ka pau nawn in ah ka hun zat zong manla ngai ve. In i e a e ci om lo, a ban a pai detdet a gen ka hih manin ah, en ei zong kong nawhkhak leh zong a valh manman a hampha hi ding a, i valh dawh nadingin ah i kamte dawh tekin ah i om theih ding Pasian thu ahih manin ah ngai tek ni cih tua panin kician masa hi hang ei. In ah, den in ah nunga in ah a thugen, meigong tagah hong cih ciangin ah lau kei ung. Meigong tagah pa i, meigong tagah ka hi keimah maw. Ka nu meigong hi a, tua i tapa hih bangin ah Pasian hong nusia lo in ah ama thugen ding a hong koih ahih manin ah, hih tengah zong thawng lo a sanggamte Pasian nusia lo ding hi. Pasian in a kamciam om ahih manin ah hong nusia lo a, micing pacing in ah hong koih veve ding a, nusia lo ding, i nek ding tak ding, i ban ding, aman hong zawhpih ding hi cih pen amah i muan ding tua kammal masa ci ni. In nakpi takin ah lungdam hang in ah, zanhang nitak in ah Sia Thangpi in ah hun hong zang in ah, a hun zatna zong thu tampi tak hong gen in ah, en tua tengah zong, Tuiphum, Buanli Tuiphum pawlpi hun dan khaten hong nungzang in, in lungdam hang. In zani mah in zong Emmanuel pawlpi in hun zang in ah, nitak ciangin zong veng kipawlna in hun hong zang in, tuni in zong BKK, BIK kipawlna in ah hun zang hang a. In tua lakah kei a bangmah lo penpen, a cingtak lo penpen, Khamtung Buanli khuata Pasian nasem, hih tengah Buanli nu le pa zong i phawk khak loh i khua, inn 10 le inn 7 khawng bek a om liliai. Pasian in ka nasep nading mun hi ci a hong koihna mun panin ah kilehsuk kilehto in ka na om a, tua kawmkal lakah hih tengah makaite in ah, i makaite ahi zongin ah i siate khat khit khat a cih khit uh ciangin ah, kei a tawpna Buanli ka hih manin, Buanli bek hong pha na hih manun ah, in nakpi tak lungdam ko ing ei. A kuamah ciat tungah i khua zong a kiphawk khol nawn lo hi napi in ah, a mite zong hih ci liliak ka hih uh hang un ah, i pianna khua mah panin ah kei hong paisuk vingveng a, ahi bang hun hong zang kha, a hehnemna kammalte hong zang kha ding ka hih man nakpi takin ah, tuni in ah lungdam ing cih tua lungdamna ko nuam ing in ah. En, sanggampa Muangpu tawh bel mimal in ah ka kithuah lianna uh tam kei in ah, hih pa mah Pa Paute in ka lam lai un ah, amah pen Dailand buk lam in ah hong om in ah, in tua khit ciang hih innpi zong foundation a kikhiat lai, a kilam lai lan kei zong ka pang kha. In tua tengah zong amah hong om in, hih pa mah ka lam lai bang uh hi leh, in ah, amah pen phone khat hong nei in ah, a sungah na tuamtuam ka cih ciangin ah man maw, om in ah, muhnop tuamtuam nei ka hih ciang uh a, kei le Pa Dal mah zong kheltat in ah, hopihpih in, in pawl nuam mahmah hi ve, aman zong ute cih tawh hong dawngdawng lel in ah, ko zong kihopihpih lel in ah, in a thunuam mahmah khat a, le aman bel a gen pak hi lehang, ama min pen Krishna Muang kici ahi ve. In ko zong a min a sam lo in Krishna kici in a, tua dan a kisam hi ung in a, a nuam mahmah, thunuam mahmah khat hi in. In na khat peuhpeuh zong tangzang, sawl tangzang in a, i ci dandan zong a mang, ka kithuahna uh a tam loh hangin a, tua bang a ka kithuah sunsunna uh a thunuam mahmah, a pawl nuam mahmah le hong maitaisak mahmah khat a ka tuat uh hi in a. In tua, tu laitakin a kei bel Pa Dalte kithuah nawn keng in a, in Pa Dalte tawh zong a kithuah ciangin a zong lungleng in cin, a lawm khat uh om lo maw ka hih manin maw, a nasepna khat uh thanemna zong om kha ding ahih manin zong amau zong i lawmpa i hopihna i kammalte zong ahi zongin a, a na khat peuhpeuh ah zong a phawk hun tampi tak om kha ding hi cih tua hih panin a phawkna ci ni in. In tuni in a, dena i Lai Siangtho simna chairman pan hong simsak in a, sihna tungah gualzawhna. In Paul ui a kammal hi a, sihna pen a kivat maimang ahi zia ei mahmah in zong i phawk i kammal hi in a. In hih tengah Latin kam a kammal kizang khat, memento mori kici in a, in hih pen a minthang mahmah a kammal a zat khat hi. A khiatna in a bang hiam cih leh, si ding na hih lam phawk dingin ahi ve. Ahih ciangin mihing khat a i pianna kha hi leh si ding cihna hi pah hi. In hih zong, tua pen amau i a kihilhna uah, tanglai in a, Zawma silate in a, Zawmate galzo khat a om leh zong hih kammal mah a bil a hua kiam khian in a, si ding na hih lam phawk zel in aw, ci a, gualzo a mi minthangte kiangah zong a gen. Bang hang hiam cih leh kiphasak lua kha le uh in, tua in a amau nuntakna bangmah hi uh lam ahi kei leh, a nuntak zia tom lua ahi lam kiphawk kha lo ding ahihna tua a kihilh zelzel hi in a, tua lo a Stoic philosopher a kici mi tampi takte in zong hih kammal a ci uh leh a zat hi. Si ding na hih lam, memento mori ci in a, tua a kiphawksak den kammal hi in a. Tuni in a ei zong hih mah bulphuh a, hi leh thu nih ci ni in a, hi leh sihna tungah gualzo, sihna na guk a hiam cih kammal mah zang in a, tua thu nih bekbek gen ni in. In hong sau lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a beisa hun gen mai ni in a, hong nusia teng sa hi, sa kai palang hong nusia teng a. Kei zong ka na om kha ka kihel a, hun zang ding a hong kiseh in a, zang lo ka hi ve. A hang bek tel nawn keng, bang ai tam in, zang lo in a, kei zong ka na kigin pian hi in, zang lo in a, tua tengah zong ka kim ka pam a tu laitak a dam zong om, hong nasia khin zong om. Tuate bang ci hiam cih leh sihna khawngah thugen sau a mi kikhel om kei ci. Zuau ahi. Nak kikhel. Rod Dreher a kici pa. Amah pen khamtung a teng hi in ah, New York ah, amah a uk nam khat sem ding a hong pai in ah. In a sanggamnu pen, a pa i uk pen cowboy lam hi in ah, sanggamnu tua a pa uk nam khat sem in ah. In cowboy nasep hong sem in a pa tawh nuam tak a hong om in tua leh dam, lamen loh kawmkal ci ding mah sanggamnu cancer natna hong bei in hong si. Hong si tak ciangin ah amah zong bangbang ahi zongin ah ka pa maipha ka ngah lo ta ahi zongin ah kilehkik ning in ah ka khua vuah khamtung ah ciah ning in ci-in hong ciah in ah, a ciah ciangin ah tua a khua vuah pen ei dan a a sanggamnu nungah ahi zong a sanggamnu luang na kitu leilui in kahna bang khawng na kidahpihna a om tak ciang aman lamdang sa lua. New York ah pen tua dan a kahna aw khawng ahi kei leh a kikap ding ahi kei leh zan khat zan nih tu ding khawng ahi ciangin ah dollar 400 tu kicial ci ngiat hi ve. In hih amau khua tua dan a om ciang a lamdang sa in ah, aw hih sihna in ah mi khel ahih zia ci-in amah tua pan a lungsim kikhel in Pasian lamah kipia hi. A ci sihna a kikhel lua. Hong kilehkik in tua leh a min bang hiam hiam tu zan a ka kiangah tautau thuthu pen a si pen a cih leh tua pan Jacob Eames hi a cih ciang a lamdang sa hi. Ka u Kham Tawng i kammal zang leng a dip van a khai bang hi. In ah amah zong tua pan a, aw, kei Pasian um pan a Pasian um lo hong suah pa a si ding tak ciang leh thu mah tau a ka pa, ka pa in a ding ut keng ei a ci pa. Hih bang a si a thu mah tau kei zong si leng hi ding Pasian kiang zuan ding kikhel kik ning ci-in a nu a pa kiang ciah kik vingveng in ah. In lamkal ah sakol tawh tua lai sakol tawh hih tuak in ah a sakol tawh pai in ah a sakol khekhak in ah thuk thuk a cih ciang amah zong lungtang phu leklek ahih ciang tua in ah sihna hell meikuang ut keng cih zah nong a phongphawng sak leklek lian hi ci ahi. In tua dan a hong kikhel ci nei tua sihna hang a amah Pasian um lo pan a Pasian um a hong kikhel kik in ah in tuni hang ei teng i teng a gah ahi ve. Sihna kikhelna om lua hi, a manpha lam ahih leh. In pawlkhatte bang a manpha lo lamah kikhelna om e maw? Ahi hangin tua dan in ah, sihna khawng kikhelna om kei mawk cih haihai ding hi kei hi. Ei theihna ciangah tua bangte haivai hi. Sihna kikhel om lua hi. Cih khat a gen hi ni in ah. In Lai Siangtho in ah sihna pen hem gen hiau lo hi guai. Hang taka gen hi. Hebru a lian 9 a neu 27-na mihingte khatvei si ding. Siang taka gen ahi ve. En bel hem gen hiauhiau in Lai Siangtho um hi leh gen suk pah lo ding hi. I dam liai nak leh khatvei si ding. Lawmte cih dan leh ko tu kum ka dam liai nak maw leh, puk si thei nung cih dan pen pawl hi lo maw. I dam liai nak ahih leh mihing pen si ding hi hang. Tua tengah bang ci hiam cih leh tua ka sih zia ding, ka nuntak zia ding hong phawksak in, den a i kammal gen si ding ka hih lam hong phawksak zel in tua hi. Mosi in zong Late 90-na, a neu 22-na sung hiam khat ah, ka lungtang in ah theihtheihna, pilna ka neih theih nadingin ah leh nangma sungah ka nuntakna theih nadingin ah nuntak tom zia lam hong hilh in ci ahi. Ahih ciangah mihing khat a i pian ahih nak leh i dam liai nak leh si ding hi a. Tua hi in ah leitungah a kician lo tampi lakah a kician penpen in sihna hong tung ding hi. Mihing khat tungah zong sihna hong tung ding hi. Tua pen hong tun ciangin ah zong khat veivei ciangin ah hih sihna pen haksa hi, phuak lah hang zong cihna tampi tak om ding a. In a nawngkai mahmah khat ah sih ding kithei cian napi ei. Ahi hang i sih zia ding leh i hih zia ding kithei lo ahi ve. Ki-umkhial ci ding maw, kihing man lo ci ding maw. Tua hi in ah bangci kihing ding hong om leuleu. In mi pawlkhatte hih kiginna pen nih leh pawlkhat saisai a kiging ding cihna leitung vai lo a. Tua hi in Pasian in ah ama kiang tung ding, ama lim le mel sutna hong bawl mihing hong it, hong keng, hong hoih ahih manin ah. Hih kammal te hong zem ahih manin. Ahi na, mi nih mi sia, mi hoih lo penpen hong zem, hong zum, nuam ahih manin. Tua manin tua teng a cih zah dong a, ka lungtang kitam. In tua kheng a sihna, leitung pumpi tawh sihna pen a kik mahmah, puakhak i sak mahmah sihna hi in ah. In tua tungah innkuan sung ahi zongin ah, i pawlpi, i u sung nau sungah hong om tak ciangin ah i mangbang, i lunggim haksa in ah, zia le vei zong thei lo, pai thei lo in ah, i lungkham zia zong tampi tak om in ah. In kong a beisa khat in ah, Phaiza a i Sia Kam No maw, hong sih tak ciangin ah tua tungtang pen misi luang thum Phaiza va vui ung in ah. Sia Kam No zong tua dan mah si vat hi in ah, a si khang a si suak in. A den mahmah kei tawh ka taklam a tua an ne khawm si set hi in ah, lamdang ka sak mahmah in. Mualnuai ka tun tak ciangin ah, na kianga tupa sia, siapa si ci, zuau hoih ve ci hi. Bang hang in ah, ahi tengah sihna in a hawk guam banga hong nawk tak ciangin ah, kammal dang khat zang leng, haksa i sak ciangin ah zong tua bangin ah hong om in ah, tua bang kawmkal ah zong bang hang ei thumthum tautau ding, koi panin ah kei huhna, koi pan hong hehnemna hong pai om mawk ding cih lamah ngaihsun zo lo zaw ahi tengah, mihing tangthu ah sihna a thuak zo Jesu Khazih bek om a, mihing tangthu hi ta leh, leitung vantung thu hi ta leh, sihna tungah a gualzo Jesu Khazih bek om a, tua tawh ama sungah kilamen a, ama sungah nungta a i om tak ciangin ah sihna tungah gualzote hi ding hi hang. Tua sihna pen i lau loh zia ding, lau nading om lo hi. Tuma kum 2000 lai ci nei tampi tak lai na Topa Jesu na zo dikdek a, zan ni zan hal khawngin zong a phawkna bawl hang maw. Ei tua aman zo dikdek khin ahih manin ah, ei ama sunga om a kuamah ciatte zong sihna sungah na gualzo ding hi hang. Tu laitaka i sihna pen i tawpna hi lo hi, i beina hi lo hi. In Lai Siangtho siamten bang ci hiam cih leh, full stop hi lo a, comma hi pan hi ci. Zom lo ding, ahi ve i nuntak zia zom lo ding. Leitung ahi zongin ah, vantung ahi zongin ah, i sih peuhpeuh ciangin ah mihing pen tawntung ding nam nih om a, hell le vantung gam hi ziau. En i gen theih om lo mate, a tawntung tuak hi. A tawntung a nuntakna zom lo lel ding hi hang. Tua tengah zong i sihna mun pen comma hi a. Dena i gen, Billy Graham in bang ci hiam cih leh, sihna pen thumtai dingah maimanna hi kei, van kahna kah leh hi. Tua ciangin ah kei ka sih ciangin zong Billy Graham si in ci kei un. Kei pen a si hi lo hi. Tua ka sihna pen kah leh banga kei a si to ka hih manin ah, vantungah ka nuntakna kipan taktak ding hi zaw ing ci ahih manin ah, tuni in ah ei zong a thu um mi i hih leh, i sihna pen kah leh banga zat theih a, ama tawh kilamthangna, ama kiang zonna ahi theih nading tua pen. Hih tengah dena i Lai Siangtho ciang en pang sim, sawltak Paul i sim zong tua hi, a gen zong tua hi. Sihna tungah gualzo Jesu Khazih koppih a, amah i muan ahih leh launa om lo lo, sihna aw na gu koi ah om hiam ci-a a to ngam dingte hi hang. A beimang dingte hi lo hi hang. Tawntung, tawntung a lamente hi hang. Tua ahih man tuni in ah sih ding hih lam kiphawk zelzel in ah, sih ding hih lam kiphawk zelzel in ah, tua tungtawn ah hih sihna i tuah khak ciang zong kah leh bangin zat siamin, tua khit tak ciang bang Jesu Khazih sungah aman zo ahih leh ei zong zo ding hi hang cih tua tuni a i kigen thu hi. Tua ahih man hih teng pai a kuamah ciat, khuapihte, nu le pate, a diakin ah inntek ate, sihna pen ei a dingin ah beimanna hi kei. Ni khat ni ciangin ah den nunga in zong ci maw, ni khat ni ciangin innkuan kim a Jesu Khazih tawh om khawm a, mang khawm a i om theih ding, tua pen thupi mahmah hi. En hih tengah a beisa ka sang man kum in ah Buanlei ah Tuiphum pawlpi ah Sia Thangpi in hong hun zang ding hong cial in ah, tua lai in kim zihziah lai peuhmah ngei, tam peuhmah ngei. Inn 30 bang pha lai hang in ah Tuiphum pawlpi zong. In tua tengah ka thugen khat bang hiam cih leh, a thulu zong Pasian gawtna hell cih ka gen a. In tua tengah ka kammal zat bang hiam cih leh, leitungah beel sung khatah, innkuan sung khatah om khawm liailuai in ah, i unaute tawh nuamsa in om in, pai suk pai tohna zong nuamsa in ah nui khawm lingling in ah om hang a. Ahi hangin ah vantung i tun tak ciang ei kim kei leng, tua leitungah na unau nopna om tuan ding hiam ngaihsun in, ci kai bek uh. Tuni in ah zong ei zong si ding hi hang. Tua na sih a, na sih ciang nang e, na tun nading mun a kician a om hiam? Tua pen thupi mahmah ding hi. En a beisa ka tawm nadingin ah, 1914 kum December kha hiam khat in ah, tua i meibulb a bawlpa Thomas Edison in a meibawlna khan ci ding maw, a innpi ci ding maw, khat kang hiau e. Kang in ah om gawp in ah, tua le amah pen kum 29 kim teng, kum 20 val khin deuh teng khat hi ngel in ah. In tua le lungkham lua awng ziahziah om in, a pa kiangah, "Pa, meikang, meikang," ci a, a awt ziahziah a pa a koh leh, a pa in zong bang ci hiam cih leh, a lungkham lua ding sa, a pa in, "Pai inla na nu manlangtak va sam in, hih banga meikang mu ngei lo ding hi, ensak in," ci ci. Tua le amah zong pai dingte a nu sam in ah, a nu in tua meikang en in, muh nop bel sak tuak peuhmah, a lai sungah maw, a lai atna sungah muh nop sak tuak peuhmah. Tua le a pa pen, Edison in a pa pen a lungkham lua ding sa a, a hopihpih leh, aman a pan bang ci hiam cih leh, in a kammal thupi ka sa. Tun ah i hih khempeuh kangtum ta ei. Tun a thakin kipan kik thei ni ei, ci ei. Guai, Tapidaw sungah maw, i Topa Jesu in i khelhna khempeuh, i mawhna khempeuh singlamteh tungah kilh khin, zo khin, ei a thak nuntakna tawh nungta hi. Tua nuntakna in ah tuni in ah i dahna i kahna khempeuh zong hong hehnem zosak a, i na khempeuh hong zawhpih lel, ei sihna tungah gualzo hi hang. Jesu Khazih in ah hong hehnem hen la, ei mihing kihehnepna bel, tua ka thugen zong i kihehnepna bel hawm lel maw, bangmah hi kei. Ahi hangin ah Kha Siangtho in hong hehnem a, a hawmte hong dim a, hong nuntakpih ngiat a om theih nadingin ah a kuamah ciat in ah i Pa Pasian sung ahi zongin ah, Jesu Khazih sung ahi zongin ah nungta bulkip i neih ding tua tuni a kihanthawn in i genna hong sunsun i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Thugen kician mahmah hi mate, tom cing kik kek in ah, nidang ciang zong hun ngah pahpah thei in ci. Lungdam mahmah hang ei. I kigin dan ding siamah kong khawn in ah tampi tak za thei man in ah, nakpi takin ah lungdam hang. Tun ah tawpna lam hisak pah ni in ah, tawpna la ding in ah 334, sa na koihsak un la, la i sak khit ciangin ah, ankuang a ding ahi zongin ah, tawpna thu ahi zongin ah, hia Pa Kam in ah hong neihsak ding hi. Tun ah lamakaite ap hi. I mun le khang mah cip lo in, ei pianna kha nong gap in, ei kik ni ciang kino kik le, ei i et nawn kei ding hi. Ei mi thong le mun le sungah, ei nam te a ma te hi. Vanglian Pasian, nangmah hong kamciam ahi. Lei kong bawl in a ciah ding na cin a tungtawnin ka it mahmah, ka ngaih mahmah Muangpu hong nusiatna tungtawnin tuni Bual Innkuan hehnem biakpiakna a kipat pan tu ciang gualzawhpih ka Pasian tua tawntung in thanvakna tang tawntung ta in. Topa lungdam, biakpiakna sungah phatna lasakna, deihna-te na thum ta, ta thumna khempeuh nunau kim a ding le Topa dahkapte a ding Topa ka dahkapte a ding na hehniam kammal hong suaksak ngiat deuh vanglian Pasian na hehpihna ngen ung. Ka hunte ciang nong zawhpih Topa ka lungdam. Tunin Topa hehnem a hong paite a ding Topa hong piakhia hi. Sanggamte pute tung pana hong luikhia in ankuangte ka maingat laitak unah vanglian Pasian, hih ka nekna uh tungtawnin itna ankuang mah unah Topa a ne a dawn ta ding, taksa ding cidamna, khalam thahna le a dahkap ta ding Topa dahna khempeuh a beina kisasuahna ankuangte hong suaksak ding le Ka hunte ciang hong zawhpih lungdam ko in ka mai-ah kuante Jesu min tawh ka zang khawm ding kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Sia bawng tui, sia bawng tui. Bawngsa le voksa le thei lo te hiai. Sa kei e. Ka nute in bel sa zong ci nuam kei uh e. Zen mahmah uh e. Sa kei ci ziau uh e. Oi, tusa pawl, tusa pawl mai a dih ve. Ha? Apa? Taksa lam mah ha leng maw. Tusa te ne nunung di ben ne ma khau e. Oh, ne nai ki le bo ne kai ki bo le. Ni cha cha. Bul, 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 bul. Bang cia? A kitel lo deuh ve tua. Na wan ne ve vua, na wan ne ve vua. La pai ve. Lu lo maw. Ka sa thau luai a.